ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih sebentar, Kak. Udah follow room kita dan juga udah. Sintua Berlin Sialoho, Amang Sintua Berlin Sialoho, selain Amang Patar Sinurat ya telah bergabung di room kita, dan ada juga Amang Ramson Pakpahan. Terima kasih Amang telah bergabung di room edukasi kita di sore hari ini ya. Horas ma, oke. Horas ma inang, horas. Horas, horas, horas. Songon i ma nang saluhut angka damang, amanta raja saluhutna. Iya, benar, benar. Oke. Horas. Oke, dan ada juga sapaan manis dari Amang Ara Marbun ya, salah satu ketua bidang adat juga dari Marbun. Terima kasih Amang telah hadir di room edukasi kita. Oke, sebelum kita mendengarkan bagaimana tanggapan dari Tulang Gogo Siadari, mari kita dengarkan bagaimana pendapat dari Amang Sintua Berlin Sihaloho. Waktu dan tempat kita persilahkan. Horas ma, ito host. Langsung nama tu hami. Iya, Amang. Jadi, mauliate ma tutu. Songon i nang di saluhut angka amanta raja dison, songon Raja Natumongganet, di angka sitio, patik ni angka panuturion dohot guru ni panungkunan di ganup-ganup ingananta be. Jadi huida hami judulta on, na mabalu so martujung. Memang nga pinaitu nangkin i pangkataion ni angka amanta raja nangkin i, adong ma i na parjolo nangkin i na naeng marbogas. Alai nunga diantoi angka na tua-tua. Ate masa ma angka na masa, turpuk sipaimaon bagian sijaloon. Adong ma na pajodolanta on. So sanga dope sahat di angka adat na gok. Hape songon i ma soro ni ari tompu ro. Dia on ma tong na so tartangishon. Alai molo sisongon on, memang ndang apala godang sigatonta taringot di angka adat dison. Alai na paduahon ma, adong do na mabalu na ditinggal na mangolu. Jadi somalna tagoari sada ina mabalu alana na ditinggal na monding do. Jadi adong do sada ina manang ama ditinggal na mabalu, gabe mabalu ibana. Jadi on ma tong na nigoarna alani na marroha-roha, alani derder, gabe boi tartait rohana ditadingkon naung pinahot, naung diantoi adat. Alai gabe marroha-roha ibana. Ya, on ma na didok na sirungkas na so sihala, na so niarti, na so niapa. Nga di luar handang memang on. Molo dioli muse boru na asing, alani ulina, alani derderna, ditadingkon inantana na parjolo. Mabalu ma inantana na parjolo, on ma goarna na mabalu ditinggal na mangolu. On antong memang ndang adong adat tuson. On ma na didok na di duru ni bale, di balian ni patula. Jadi molo nunga mangalap boru muse amanta doli misa contohna, ndang diantoi be parsundutna na parjolo, sahat tu na matua, sahat tu na tos hosana. Memang nga targoar sada ina on ina na mabalu. Alai boru patik do on. Tagoari do ina na ditadingkon na boru patik. Sura adong sungkun ni halak tuson. Ndang apala hona gora jolma sisongon on. Jadi i do na huida hami anggo taringot tu tadok ma jolo na mabalu so martujung di sada ina manang sada ama. Alana ina pe boi do marroha-roha. Ihuthon amantana na asing. Ditadingkon bulusanna. Jadi hira songon i, alai duansa on tung na so niantuan ni adat do ison. Ndang adong, alana ndang adong adat parsaean dibaen amanta manang inanta tu na tinadingkonna. Molo mardalan do pago parsaean, Baik disi ma na marhata sigabe-gabe, hape on ba songon i ma gaung-gaung di pargalang-galangan. Jadi i do molo na huantusi hami, molo mabalu so martujung, tarhira i ma jolo, boi ma dipamora angka dongan, taringot tu angka na masa sisongon boi disigat. Jadi tarsongon i ma jolo songon pamuhai jo inang host, songon i nang angka damang dison, amanta raja. Mauliate ma lambok pusu. Iya, oke. Terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Sintua Berlin Sihaloho. Andorang so tapasahat dope partingkian tu tulang siadari, tapasahat ma partingkian tu Amang Ramson Pakpahan. Waktu dan tempat kita persilakan, Amang. Oke, mauliate ma, selamat sore ma di hita. Nah, Debata ma na mandongani hita saluhutna. Jadi, na mambahas ma hita tutu di na mabalu so martujung. Molo di na jolo, adong do Tarbege do, Inang? Tarbege, tarbege do, Amang. Horas, Inang, horas. Horas, horas, horas. Tarbege do, Inang? Tarbege, tarbege, Amang. Alana memang lagi cuaca udan nuaeng, Amang, jaringan on sai rana goyang do. Oh, horas ma, horas ma, Inang. Alai nga tarbege, Inang, kan? Tarbege, tarbege, Amang. Oke, Inang. Jadi molo di na jolo, adong do di sada-sada marga, contoh ma songon di hami, pinompar ni Pandiangan ma. Molo songon hami pinompar ni Pandiangan, hudok ma jo dua. Pandiangan dohot Raja Sonang. Jadi molo songon di hami Raja Sonang, nunga memang disetujui angka ompunta sijolo tubu marsubuatan. Alai molo songon tu Pandiangan ndang adong dope disetujui marga nami. Jadi na jolo adong do antong na mangalanggar on, ima contohna gabe pinompar Raja Sonang dibuat ma contohna pinompar ni Pandiangan. Jadi, hape ndang disetujui marga i on na jolo. Jala ndang, adat pe ndang disetujui. Jadi marujung ma contohna sada ama i manang ina i. Dison ma na digoari, termasuk ma on na jolo digoari on mabalu so martujung on. Alana ndang ro angka, ala ndang ro angka hulahulana mambahen tujung ni boruna. Alai molo, biasana molo saput tetap do mardalan. Alai molo tujung ni boruna ndang ro. Jala alana ndang setuju orang tuana, tarsongon i ma sada. Baru na paduahon, termasuk ma songon na nidok ni amang na parjolo, na dipatohotoho. Na dipatohotoho, manang na di, nga ma dipatohotoho boruna tu anak namboruna, on ma sada. Baru termasuk ma songon na nidok muna i nangkiningan host, nunga marhori-hori dinding, jala nga nunga patua hata, jala yang kedua muse nunga pasti marhata sinamot. Tapi na so angka panagaman, adong ma na parjolo sahalak, termasuk ma on na mabalu so martujung. Tarsongon i ma jo host. Ditambai angka dongan ma. Ya. Terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Rapson Pakpahan. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Tulang Gogo Siadari, ya, untuk menanggapi beberapa tanggapan atau kata pembuka yang telah diberikan oleh Inang Jaden dan Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Oke, mauliate ito ho, ito i do arah ni na naeng sitanggasanku. Molo edukasi nangkin nunga jelas sian au hata edukasi, alai tong ma pinatangkas asa tong diboto angka dongan na baru ro. Na jelas holso ni sada baoa manang borua na so sahat dope pasahat adatna, ima songon nidok ni angka dongan, nga i tudu angka sangkap dohot rencana, nga ditontuhon ari dohot tanggal, alai laho sada baoa manang sada boru. I do nangkin edukasi sian awal sian au. Jadi na porlu sitanggapanku di hata ni Ompung Jaden ate. Taringot mabalu so martujung tanggapan ni dainang i bahwa na so pasahat adat dope. Toho do, Inang. Ndang pasahat adat dope, ndang boi hulahula pasahat adat. Ndang boi hulahula pasahat tugu. Alai masa do di halak Batak pasahat adat di atas ni bangke, masa. Dipatupa do nampuna satampuk, dipatupa. Artina pada akhirnya martujung do na mabalu i. Nah, pada akhirnya martujung do na mabalu i. I ma jo na boi hutanggapi tu Ompu Jegen, songon i ma tu Amang Desa Adat Raja Otang. Ro do hulahula i pasahat mangadopi ningku ma jo helana. Alai boruna ndang olo manjalo. Alai pada intina, Amang, mardalan do disi, marsangkap do di padalan adat tujung, marsangkap. Alai ndang olo si boru manjalo, anggo i, Amang, angka pangalaho nama i, pangalaho. Alai pada intina mardalan do sasintongna na so dijalo do. Artina ndang sarupa i tu hata mabalu so martujung on. Songon i ma tanggapan sian ahu. Alai adong muse nangkin songon na nidok ni Amang Sinaga 14, memang na jolo masa do manodo parumaen. Molo ibereng do burju boru ni ibotona, sai olo do namboruna manodo i na gabe parumaenna. Masa do i. Dung pe nuaeng dung berubah zaman on, ndang adong be masa songon i. Alai anggo na jolo masa do i, alai sarupa do konteks ni tu nangkin na laho aha i, mamungka parsaripeon i, konteksna sarupa do. Tong do i, ndang sahat dope adatna, ndang dipestahon dope, i do dalanna asa adong i ma dipatupa si boru manang si baoa songon sada mandar dalanna mamutus asa unang adong be ingot-ingot di dua belah pihak. Alai ndang ditujungi. Jadi sarupa do konsepna, Amang, di hulahula i Sinaga 14 dohot di angka na marsangkap. Songon i ma sian ahu, ito host, ditambai angka dongan ma. Oke, terima kasih untuk tanggapan dari Tulang Gogo Siadari mengenai bagaimana tanggapan daripada orang tua kita barusan. Berikutnya tadi di sini memang udah sampai kita sebenarnya sudah sepakat ya, Amang Inang ya. Cuman di sini yang mau kita cari tahu, sebenarnya kata mabalu so martujung ini jatuhnya itu pada siapa? Apakah memang yang menikah, yang mau menikah satu hari sebelum mau menikah meninggal salah satu di antara perempuan atau laki-laki dijatuhkan kata ini mabalu so martujung, atau seperti kata orang tua kita, sudah ada keturunannya, Amang, tapi masih tarutang di dalam adat? Ya, atau mungkin masih ada pelaksanaan adatnya yang belum dilangsungkan. Apakah itu juga dikatakan mabalu so martujung? Nah, gitu ya. Jadi kita mau cari ini sebenarnya kata mabalu so martujung ini dijatuhkan pada siapa, seperti itu ya. Oke, terima kasih untuk seluruh peserta kita sebelumnya. Mari kita dengarkan lagi tanggapan dari Amang Patan Sinurat. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Oke, tarbege do soarangku? Tarbege, tarbege, Amang. Tarbege, tarbege, Amang. Tarbege do, Amang. Oke, mauliate. Makana sai bingung do au sebagai pemerhati adat, pelaku adat. Ternyata kubuka di Google, diklik. Mabalu so martujung dibaen dison so sahat. Alai hubereng Wikipedia. Wikipedia terus NN. Berarti adong do pemikiranku ketika seseorang mengupdate di Google tidak benar, seolah-olah benar. Tapi pemahaman niba dalam adat Batak, selaku pelaku adat Batak, boasa gabe bias ninna do. Hape pemahaman niba tong naung diulahon dohot naung diaha, molo didok mabalu berarti suami istri. Sada. Kedua, walaupun marpudun saut meninggal seseorang, ndang boi dohonon tarpe mabalu anak boru i manang si baoa i. Nah, makana sai bingung au, di dia do parahan on ninna. Ternyata aku klik Google. Nah, dia berpikiran bahwa ketika seseorang mengupdate di Google salah, seolah-olah jadi benar. Karena patokan kita adalah Google. Gitu. Nah, memang klik, Bapak, baru kata Google songon keterangan yang rap hujaha pat pinon. Nah, kebetulan adong muse si Koren Sihombing. Itu adong hana kan. Sementara nga hita boto molo Koren Sihombing, nuso Raja Parhata manang Parsinabung. Nah, i do tong. Jadi, molo didokkon mabalu berarti meninggal suamina. I do molo secara adat Batak manang meninggal istrina. Nah, boasa so martujung, tu dia do pandohan on? Asa didok songon on na jelas, nangkaning adong paboa Amang Ramso Pakpahan, mungkin ala na mariboto marsibuatan na jolo, bisa jadi ndang mungkin tujunganna. Hape nangkin dapot kalau didok ni si Ramso Pakpahan, bisa jadi ala nunga marsibuatan kan, alai ala na songon na iboto marga do, ndang iboto kandung, iboto marga ala na mardongan tubu, dibuat, jadi sehingga ndang olo halak i manujungi, ai dianggap do ibotona. Bisa jadi songon tong sada pengertianna. Ala nunga sempat berkeluarga jadi suami istri, adong anakkonna, monding ma salah satu contohna. Ba ndang ro da manujungi. Masuk akal do didok ni Amang Ramso Pakpahan i. I ma jo songon pemahaman sian au, alana hubuka-buka Google, boasa gabe songon i ma mangarara sian na rohangku. Prinsipna di au ketika seseorang mengupdate di Google dan yang mengupdate di Google tersebut belum teruji kapasitas dia. I do tong. Jadi mauliate ma, songon i ma sian au. Oke, terima kasih untuk Amang Patan Sinurat. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan Bapak Bluehers ya. Na ingkon hudia do Bapa hata mabalu so martujung on diampehon? Waktu dan tempat kita persilahkan. Oke, mauliate namboru, sai mulak muse tu iba partingkian on. Alai hubereng songon na lumayan do ni panonton, tetap layar jo, absen hamu jo hamuna, ai so ra na pelanggaran hita, hurang kuat komalta on. Baen hamu jo absen, absen hamu jo imana, share ulang hamu, ai so pelanggaran hubereng. Alai saotik jo, namboru, jadi molo au, nang sian awal nga hudokkon, molo au lebih tepatna, au dok tu naung mardongan, nga sahat be tu pangkataion nga dibuhulari terjadi on, i do pandohan. Sasintongna molo au sandiri namboru, ndang pala di hata on, di hata ni on, ndang hea au berpikir laho manarik tu adatna. Alana songon on. Jangankan na tagali sonari pemahamanta tentang adat Batak on songon on do. Sedangkan naung diproses adat pe hita, molo taparrohahon, di hita pe angka pelaku-pelaku, sedangkan mameakkon umpasa sering salah. Umpasa na sian hulahula dipake boru, umpasa ni boru. Kan umpasa ni hulahula gabe dipake paranak, sering do hita salah, sering tamaknai. Jadi dison pe hita memaknai on, ibana ndang tu proses adatna, molo tu proses adat, yakin au, sude hita sepakat, ndang adat on. Alai tu ise do, i do nangkin judulna. Molo pe nangkin adong tanggapan ni Amang Pakpahan jala ditolopi Abang Patan nangkin tarsingot. Na mangalap ibotona, tongka, hira-hira adong do proses adat tusi. Molo dibaen di proses adat berarti diakui nga jadi boruna. Kan i do logikana. Molo adong do proses adat tu na songon i berarti diakui nga i gabe boruna manang gabe helana. Molo dilakuhon do proses adat. Kan on do gabe adat. Tusi marlaku do i, molo au mandok ndang berlaku i. Alana pasti molo songon na didokkon muna i do, berarti ndang berlaku adat tusi. Ndang berlaku adat tusi. Molo ketika udah diberlakukan adat, berarti diakui nga i jadi helana manang gabe boruna. Salah satu di antara ni na dua molo gabe didokkon muna na marito. Kan i do. Ai ibana molo au mandok definisi on ndang tusi naung dibuhul ari, alai i ma mungkin bagian mungkin dialap Tuhan salah satu, didok Tuhan, holan pandohan do ia. Holan pandohan di menurut au. Ndang ibana do ndang sian awal pe ndang proses adat. Unang takeithon imana tu na berkaitan tu adat. Ndang adong proses adat ni on songon on. Ate, mongkol suarangku, host? Ndang, Bapak, di au jelas do suarana. Coba mungkin Inang Jaden bergeser, mungkin Inang, jaringan Inang mungkin. Iya. Jaringanku. Ya, misalnya, ya. Teman Redaktur Warta Kuning di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.